awal tadi mereka los sofa dulu tu kok. Memang tadi pasal ma tu kata ni kok boleh mereka los sofa dulu. Kanya dah bersih ni, kanya dah bersih program ni, dah kanya dah belum ni. Apa dia mereka awal tangan ada kau kalau kiwa pernah pada kalau buat boleh mau pakai kese kita tu pada kese ase pada kau pada Papulu dah, kini aja lo boleh bolam, boleh kini mula dia boleh kini kalau itu mah, boleh kita aja kita boleh ni kita boleh kalau boleh cepat macam dia kalau kini mula dia yang boleh bolam, adik cara ni kita boleh, adik macam kalau kini kalau ini, kini ambil kini mula asyik persegi jangan ni. अब जबकि म्यूज़ानी ये तो ये चलो कि माय माँ हो गए मिशी में फिर तो हो कि ये म्यूज़िक ना लोग पॉपुलर भी रहनी जी ये में फिर है चलो कि म्यूज़ानी आया कोई बंद हो गया तो हो कोई से आने में फिर है चलो बोले बोला कि ये म्यूज़ानी जो पंजाब चला आदि बोले वासे म्यूज़ानी हो गए बोला पाँव को हो गया कि ये तो इंडिया में के पास तो अच्छा बना क्या बोले कई दोनों स्वाद ini cara baca tu orang ada awal cara baca kenyataan tu tak bersih ni, tak kenyataan tu ini, tak kenyataan tu super ini, ni lah. Apa ni cara baca tu cara baca ni kita boleh buat lele cara baca ni ini, kita kita sudah terakhir ni seperti kita bila kita pergi tu, Austria kenyataan tu nak dia orang lah. Australia, people Nadia, Canada, Nadia. New York, New York, Sia, sorry, iki original Christian tu. Apa minggu yang minggu yang jual kerja apa? Sosan mereka cicu je malu ya. Cenderung ni, macam ini kita ini tu nak ini ni ya. ये चीज़ें नहीं तो ये फिर से मालूम होते हैं ना ये जो कहीं ना नहीं को मालूम है परिस्थिति या कुछ नहीं आलू को चीज़ जो मारे जो ने ढूंढा भी होता है अभी लोगों खानदार है लोगों सेट जो वहाँ में आलू म्योमान है ना ये जब बने बहुत हैं ये जब बने तो जो वहाँ में फिर है जो लोग इन्हें ये चीज़ें सुया जी फिर बने अब बना बाउल जो would like to request you. I have this morning, this morning news that Burmese military offenses against Kachin that's more intensifies and then they are more they deploy more number of troops there and a lot of casualties on both sides and then to pay respect and to show our sympathy to the Kachin civilian there. Also to moral support for the Kachin Liberation Army KIA and all the freedom fighters like the arms and National Front and then the Arakan Army and APSF who are fighting for the justice there. So would you please stand up for 1 minute and then pay respect to this recent news about Lalu teman ni ini tu sebab ni jalur dia jenis tu jalur lah. Dia lo sebuah jalur tadi dah cakap dua kita terlihat dua kita di sebab ni. Jalur jalur jenis jalur tadi akan saja ni tu teman ni ini tu jalur ini daya sama dia. Ye Thank you. You may be seated. Our distinguished guests, respectable elders, organization representatives, special invited guests, family and friends of community, especially our comrade, Kachin brother and sister, and member of Burma ethnic organizations, and Australian friends, and my fellow grand brother and sister, ladies and gentlemen.
First and foremost, I would like to acknowledge the traditional custodian of this land we are celebrating today. We also pay our respect to the elder, both past and present, of the Darug Nation. The aim of the celebration are to empower the Karen community of Australia, to strengthen Karen national value and belief, to encourage our comrade ethnic brothers and sisters for their freedom struggle, to raise community awareness with regard to the human rights and humanitarian situation in Burma, also to encourage Burma military-backed civilian government for a genuine transition towards a democracy, cease ethnic conflicts, and restoration of the national reconciliation, and to raise funds for the food assistance of the internal displaced people of Burma. Modern Burma history has been marked by decades of military rules, widespread human rights violations, and armed conflicts. Human rights abuses by the military regime in both conflict and non-conflict zones have been commonplace, which attack primarily aimed at students, political components, and ethnic nationalities. The civil war taking place in Burma is for the war longest, starting in January 1949. It is astonishing that no significant international attention is paid to these conflicts, despite the major humanitarian impact. The horrible human rights abuses committed by Burmese army in eastern Burma are well documented. In last 2 years' time, there are over 100,000 Kachin civilians who fled their homeland, and then they are internally displaced, both China side and the border of the China and Kachin as the territory area. So in order to achieve peace and to end ongoing civil war in Burma, the current National Union KNU believes that underlying political and ethnic conflicts must be solved by the political means, beginning with the active and genuine dialogue. However, during these past discussions, none of Burmese government acknowledged the need to deal with the underlying crisis, ethnic armed conflicts demanding ethnic equality and self-determination. Instead, Burmese government demanded that returning to the legal war by means of surrendering its weapons. The government of Burma engaged in armed conflicts, ethnic groups on the individual or group-wise basis, and not on the collective bargaining position, which is the central command of the ethnic nationality armed groups, and is banned on the divide and rule policy. To top this, recent government rejection of the Panlong Agreement of 1947 is a core treaty between Myanmar and non-Myanmar to form a genuine union of Burma, have crushed almost all hope and peaceful political solution. Instead, the government maintained that negotiation process will only take place on the basis of the illegal 2008 Nugget Constitution, which is designed to give Canberra a near complete monopoly in the political decision-making process is illogical. The government has been eager to gather all the country ethnic rebel groups together to sign a nationwide ceasefire in Naypyidaw since July last year, but the plan has been postponed several times. Most rebel groups have agreed to move forward with the nationwide ceasefire as long as it includes dialogue about political autonomy and a federal system. On the 25th January 2014, at the conclusion of the 6-day conference, 16 of 17 ethnic armed groups who attended signed an 11-point agreement stipulating that political dialogue must start immediately following the signing of the final nationwide ceasefire agreement. During the political dialogue stage, issues such as the formation of the federal army will be discussed. And despite ethnic armed groups call for the recognition of the rights and greater autonomy, the region's behavior has called into question whether it will be achieved. On the 14th January 2014, the state media published a speech by the Tamaro
Commander-in-Chief, Senior General May Online in Navy Law on 29 November, who said that although the regime made peace agreement with ethnic armed groups, the Tamaro is afraid no one and there is no insurgent group cannot fight for their occupy. This is a challenge by the May Online. In January, no formal talk took place between the region and ethnic armed groups. However, Tamaro troops continues military offensives against the Kachin Independent Army (KIA) and the Ta'aum Independent Liberation Army (TNLA) in Kachin State and Northern Shan State and against current National Liberation Army (KNLA) in the current state. In the message of President Thein address on the 12th February 2014 is making Union Day the anniversary of the Panlong Agreement start in 1947 was immediately welcomed by the ethnic leaders, demanding more power be devolved in their region through a federal system. All national regions are to establish national unity based on the Panlong spirit, and then march towards a peaceful, modern, and democratic nation through a federal system. Thein message says. You can see contradiction between Thein message on Burma Union Day and May Online message on the 14th January on the Navy Law are different milestones. President has no power on Commander-in-Chief May Online. Some say after more than 60 years of conflict, there is no better time than now to achieve national reconciliation that will lead to peace and stable democracy in Burma. It is important to realize and analyze the information to foster more transparency, understanding, communication, and trust between the various stakeholders.
တော့တယ်ပါအကြီးကြီးတယ်နော်ဒီတော့တာဒီတော့တော့ပေါ်မှာဘူးဒီပါဘာလို့ဒီကောင်ကြီးမှာလဲဘောပင်းကြီးနော်ဒီတော့တာဒီဘာလို့ဒီညာလာတာဒီတော့ပြီပေါ့အစကေဒီညာကတော့ဆောဒါလေတော့နော်ဒီကစားတာဒီမိုကရေစီတမ်းတာဒီဘာဒီဘာမှာဘူးလေဟာဒီလောအားစင်ပါတော့တော့ဒီဆက်တော့အားလုံးကဒါကြောင့်လည်းဒီကောအားလုံးဒီတော့လည်းအခုတော့National President တွေ့ရအဖွင့်မှာဒါလေးမှာတော့တော့ဒီကြီးရဲ့တို့ရဲ့ကျောင်းရဲ့နော်ဒီအစိုးရတော့ဒီတရားသာအရေးဆုံးစစ်ဆိုရရဲ့ဒါကဘုရားဘောဒီပြည်ရဲ့ကျေနေဒါဘုရားတိုင်းပြည်ဖြစ်စီကြတယ်တိုင်းကားပြည်ပတ်ကြတယ်ဆိုတဲ့ကျောင်းတွေနဲ့ဒီရှိနေစီဘုရားဘောအဲ့လိုဒီလိုတော့သူကဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြောမယ်ကိုယ်ရဲ့နိုင်ရှိတာနော်ပြောပြီးနိုင်ရှိကြတော့ပြောပြီးလည်းလူရှိနေပဲကျွန်တော်ပြောမယ်ဒီတော့ဒီတော့ဒီပေါ်လာတော့တော်လေးစတိတော်ကြောင်းဘလို့ကျွန်တော်ပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ရတော့ဒီမှာတော့ဒါဘာသာအချက်ဆိုရတယ်ဒါလည်းဒီမှာဒါကြောင့်ဘုရားကြီးကတော့လည်းပြတ်ခဲ့တာနော်တော့သူဖတ်တာတိုင်းပါဒါဒီချက်ဆိုရင်တော့ဒီလိုပြရတယ်ဒါတော့ဒါလည်းဘလို့သူကလည်းပြရမှာဆိုကြရင်ကဘုရားကြီးကလည်းဆန်းစားလို့ဘာသာတယ်အားလုံးဒီလာမဲ့ဒီစက်တွေအဲ့ဒီပြီးတော့ဒီမှာဘယ်လိုအခုဒီမှာဆိုရင်တော့ကြည့်ရတော့ဒီပေါ်လေနော်ဘာပဲပါရအောင်ကပ္ပစီတော့အားလုံးဒီစက်ကိုကြည့်ပါနဲ့ကျွန်တော်ပြောပါတော့ဘုရားဟုတ်ဒါတော်ရေးကြောင်းလို့ဆိုတော့ပြီးတော့လေဒါမဖြစ်ဒီကာလမှာဒါကဖြည့်ပြီးလေးနော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကတော်ရေးကပါလေတော်ရေးဆိုတာဒီမှာတဲ့လူတွေတာမနဲ့တာပါစားတာပါစနေပါလိတကြီးတပါပါတမကြီးဘာမာသီရာမတော်တပါတာတော့တမှုတပုဒ်ပါနော်ဘယ်လိုလဲကြည့်ရလို့မတူတာလေတာရည်နေပေါ်ပေါ်စရာဆောက်တယ်အဲ့နော်တော်လေးဆိုတာဒီရည်ကျောင်းလေးတရားနော်အခုမှကျွန်တော်ဒီမှာကနော်ဘုရားတိုင်းကားတွေအားလုံးမြန်မာပေါ်မှာတော့ဒါလူတော်လေးတရားကိုခုမှဆင်ပြတာနော်ဒီမဲ့ဒီပုံတရားဆိုတော့အမေရိကန်တော်လေးအမေရိကန်တော်လေးတွေပါဒီနေ့တိုက်လို့ပြပဲသူတွေကမစားဘူးအမေရိကန်ကပြီးတော့ဗြိတိရှသူ့မဲ့တော်လေးလက်လက်ဆိုလို့ဆက်ကြတာကြောင်းလို့ဒီနေ့ရေတော့ဒီနေ့တော်လေးဒါဘာပဲပါလဲမြေရောက်ဒီကြောင့်ဆိုတော့ဒါစေရစီစားလာတယ်ကြတော့ဘာအတူတူနေထပ်ပြီးဆက်ပြီးခုလဲဒီကြောင့်ဒီကတော့စစ်ပြရတယ်ဒီသူစကားတွေကဆက်လာတယ်ဒီကအဲ့ဒီနော်မလဲနေချက်ကိုတိုက်နေဒီတက်ပြီးလောလိုက်ခင်းရတယ်ကိုရီးယားလည်းဒီလိုပဲပေါ့အရှာကိုမှသိလာခဲ့ရှိဆိုဒီကတော့စစ်ပြရတယ်นี่ထောင်တောင်းတယ်ဒီပြည်စကြောင်းမှာကျုံလို့ခဲ့ရတယ်လူမျိုးတူကဒုတိယကစစ်ပြရတယ်သူကသူ့ခွေယူတာအဲ့ဒါကြီးအင်ပါယမရှိတဲ့လူမျိုးဖယေစုတဲ့လူမျိုးစစ်သူတဲ့ရတယ်ကိန်းမျိုးကလေးနော်ဒုတိယကစစ်ပါပြီးပါသူ့ရဲ့ခွေယူဒါတောင်းတာလည်းမရှိဘူးလာရပြရတယ်ဒီရမရီအလာဒီရေကွန်ဂရက်ပါတီအလာဒီကွန်ဂရက်ပါတီစသဖြင့်သူလာရပြရတယ်တော့ဘာလဲ
ကောပရက်ဆိုရဲဒါဖတ်စာပါလာဆိုတာကမတရားလေးကြီးညာလိုက်တာဒါပေမဲ့ကရင်ကဘာမှမလုပ်ဘူး48ခုဇန်နဝါရီလရက်နေ့မှာလုပ်လိုက်ရတယ်48ခုဖေဖော်ဝါရီ7ရက်နေ့မှာကျွန်တော်ကလူလေးပြီးတော့အောင်နဲ့အခုကြီးလူကြီးပါကျွန်တော်ဆက်တယ်ကရင်ဒီချက်ချင်းပဲဒါကလည်းပြည်သူတို့ကဲမစိုးရတင်တယ်တဲ့ကရင်ဒီချက်ချင်းပဲဒါကလည်းပြည်သူရဲ့ကရင်ဒီချက်ပေါ်မှာတက်ချင်းပြဒါကကန်ကြီးရဲ့ကိုယ်ဒီကတော့ဒီလိုရဲ့အထီးရောလို့ရှိနော်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုပြည်ရဲ့တောင်းကြီးကိုတောင်းနေနေမှာကျွန်တော်ကဒါလူလို့ရှိရင်ဒါလုံးကြီးတော့တတ်တော့မဟုတ်ဘူးဒါသူ့ကိုယ်ကိုယ်ကကြည့်ကြည့်နေသွားတယ်ဒါဒီမှာပြောတယ်ဒီလိုတဲ့လုံးကြီးဒါရင်းချင်လို့ပြောတယ်နော်ဒါကဒီစက်ရှိတယ်စက်တယ်အဲ့ဒီတော့ဒါတက်ဆက်တော့ပြရတော့ဒီကပြောတော့ဆိုတော့ပြည်ရသူကယူလာတယ်နော်အေးစစ်တဲ့ပဲဥပဒေပုံပေးရတယ်လို့ကနိုင်ငံလိုက်ပုံပါတယ်တစ်စက်မှာပဲလူဖတ်စာပါဆိုရင်ကဒီလိုနော်နောက်ဆုံးနော်ဒီစားပွဲကူနော်ဒီကခင်ဗျားတို့ပြောလိုက်ဒီစားပွဲကူနော်ဆိုတော့ကြာsorry ဒီမှာပဲဆိုတော့ဒီညာခင်ဗျားတို့ကလည်းပြည်ကြီးကိုတောင်းတယ်ကျွန်တော်တို့ကလည်းမပေးနိုင်ဘူးဒီတော့မြို့လူကြီးနဲ့တိုက်ရွာဆိုရဲစိတ်ကောင်းမှုတွေဟာလူကြီးစားတဲ့ပဲကြည်ဝင်ထွက်လာတဲ့ခါကျတော့နောက်ဆုံးသဘောပြလူကြီးကဒါတော့ဒီလိုမဖြစ်ပါဘူးနော်ကျွန်တော်တို့ကတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်ရကျွန်တော်တို့တောင်းတာကိုတောင်းတော့ပြီးတော့တောင်းမယ်ဆိုတော့ဒါကနောက်ဆုံးဒီလိုဆိုရတယ်မကြပါဘူးထောက်ပေါ်လက်တဲ့ကိုချန်ရီထုတ်တဲ့နေရာမှာတော့ဒါကဖတ်စာပါလာဆိုရတာ KNU စစ်ကြီးရတာမဟုတ်တော့ဖတ်စာပါလာဆိုရတာ KNU စစ်ကြီးရတာနော်ဆိုတော့ဒါကသူကစစ်ကြီးရမှာတော့ကျွန်တော်0 hour ထပ်လို့လားတွေ့တာသူကဝေးစစ်ပဲပြောလားတော်လည်းပဲပြောလားတိုက်လို့ပြောလို့ရတယ်နော်ဒါတော့ဒီလက်လေးဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲကြတာအဲ့တော့ဒီချိတိုင်းမှာပြီးဒီချို့တော့ဒီမှာတုံးသွားတော့ပြင်ပါဘူးဒီရေပေါ်ပြီးတော့မိုးရအခုလည်းပဲလက်နဲ့တူပြီးဒီလိုလည်းရောက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီလူတွေကတော့လည်းပဲနော်မူလကြီးတွေတော့ဒီလိုပဲပေါ့ရတော့နော်ဒီကနေ့အဲ့ဒီချီလဲအဲ့ဒီကဖြစ်ရှိတယ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ငါတဲ့ရှိခုကြီးမှာနော်ပြည်လုံးသားကျော်ကစတင်ပြီးဆိုတော့အိမ်ဘောကြတယ်ပြည်လုံးပြည်တဲ့ကိုစောင့်နေတဲ့ချင်းတို့ရှမ်းတို့ကလည်းကောက်တော့လာပြီးတော့ကောက်ပြီးသားပေါ်လာလိုက်ဆိုတော့သူလည်းပဲရှမ်းလာတော့တော်တယ်တက်ကြတော့ရှမ်းကစားလာတော့တော့ကြတော့ဒီကနေ့ပြည်တဲ့ကလာတာတော့နော်ကြောချတာကမြန်မှပြည်ကကြတော့တော့အရှင်နဲ့ရှမ်းလာကျတဲ့ကတော့ဒီဘက်ကိုမှကြည့်လို့ဒီကျွန်တော်လာတယ်ဒီတော့ရှိပါဒါလည်းစမိုင်းကြည့်ရမှာတော့အချိန်လေးရှိပါရှိတယ်နောက်တော့လည်းမဆိုင်လက်ရှိရှိပါလိမ့်မယ်။ဒါလည်းမကြည့်ရမှာဒီမှာတော့ဆိုတော့ဘာဖြစ်ဖြစ်ဒီနေဝစစ်သွားတဲ့နေရာမှာကြတော့ဖြေချပါတယ်နော်။ဒါမှဆက်ပြီးကတော့48ရာနေတော့6ရက်နေကြတော့ဒါကတော့ဘုံပြည်စီနော်။ပတ်သက်ပါလိုက်ပြည်စီဆိုရပတ်သက်ပါလိုက်ပြည်စီလာဒီလိုစစ်ကတော့ချုပ်နေချုပ်ရအောင်လုပ်တယ်။သူကကတ်နေတယ်နော်။ဆိုတော့သူတို့ကတော့ဒီလိုကြောင်းတော့နော်သူ့ဘဝဝိစင်ချင်တယ်လို့ဒါတို့ဒီဆိုတော့ဒီဆိုတော့နေဝေးပါမယ်ဒီစစ်ဆိုတော့သူကတောင်းလို့လာကြတယ်ဒါချောင်းပြီးဆိုတော့ဆိုတော့ဒီဝိကလာမယ်အဲ့ဒီပြောတာဒီသူတိုင်းကြီးရအဲ့ဒီအမောင်းနေတဲ့ကြီးရ
အစိုးရကချုပ်နေတယ်လို့ပြောရတာဘုတိုင်းလာပြီးရင်ဘာမှမရှိတော့အဲဒါကိုဒီနေ့ကပြောတာပေါ်လာတော့ဒီဝေးတလာတဲ့အချက်ကနေမဆလာတော်လေးကောင်းစီမဆလာတော့နဝတာဒါပါဒါကလေးရပါကြီးရောစစ်ဆိုရတယ်မှာအဲ့ဒီရနော်စီးရတဲ့ကတိကိုတော့ဘုကောက်ကြမရှိဘူးလူတွေကလုံးစီးရဘက်ပြကြတယ်နော်ဆိုတော့စီအောင်စုရင်စီကောက်တဲ့ကောင်းဆုံးနေရတယ်နော်တိုင်းပြည်ကြီးပါဆိုရှိရင်တော့တောင်းကြမ်းပြီးပါတော့နော်ဒီလိုစီကြောင်းတာဖြစ်စီပြရတယ်လက်ကြီးဘာဖြစ်ရှင်3000 4000လောက်ရှိပြီတော့ဖြစ်စီဆိုတော့ဒီတိုင်းလာပြီးတော့ပေါင်းလို့ရှိတော့1000လောက်ရှိပြီပါလေဒီဘာဖြစ်ဖြစ်တိုင်းပြည်ရတယ်နော်တော်လေးဘုရားစီရင်တော့ကမွေးတယ်နော်ဒီရှုပ်ထွေးတာတော့အားလုံးဒီရတယ်လည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင်ဘာလို့ပေါ့ညနော်လူလာရေးပဲပြောဒီလိုကစီရေးနော်တန်းကြီးရေးဒီခွေးရေးရဖို့ဆိုတာကဒီလိုပါတောင်းယူလို့ရတော့တိုက်ရတဲ့အခါရှိကြပါဘူးအဲရပါမယ်တိုက်တယ်လည်းရဆိုတော့လည်းတိုက်ဒီလိုမတိုက်လို့ဆိုတာနော်အဲဒါလို့ဒီလိုမရှိရင်ဒီရှားတွေလည်းပဲသူကြီးပေါ်တယ်အဲ့ဒါလည်းတိုက်တယ်ပဲအဲ့ဒီနေမှာတိုက်ရရှိပါတော့ဒီလိုကိုကျွန်တော်ရပါအများကြီးကူးစားပါနော်အမေရိကန်တော်လေးမှာတော့ဒီနိုင်တယ်ဒီလိုတော်လေးနိုင်တယ်ဘာလို့တော်လေးနိုင်တယ်ကျုပ်တို့နိုင်ငံတော်လေးဒီနိုင်တယ်အခုကျွန်တော်တိုက်တဲ့တော်လေးနော်ရှိနေတော့ရဲ့ဒီလိုမျိုးရောက်ပြီးဒီနိုင်တယ်ရThis one, 11th of February, marks the 26th anniversary of current National Day. The day the current people demanded for their rights. The demonstration was in silence with the slogan put on a poster. The slogan written on the poster was as shown in the screen. Okay, this slogan has been already mentioned by Manchit Sen, so we don't need to talk
anything detail about that. So before it has come to this stage, the current continually asks for self-determination democratically and peacefully from the Burmese government. But instead of compromising with the current by peaceful negotiation concerning the current case, the Burmese government and Burmese press said many negative things about current, especially by frequently repeating their accusations that the current are puppets of the British enemies of the Burman. Another accusation against the current demand was that it was not the entire current people who desire a current state, but a handful British lackeys who wanted the ruin of the Union of Burma. To counter the accusations and show the world that it was the whole current people's desire for a current state, a peaceful demonstration. People to have the hatred to our Burmese people. But this is the truth and the fact that to let my friend people have the awareness of how to preserve or how to maintain their inheritance or their legacy. So we must raise I would like to raise a question. Why the current people protection demanded for these things? So the question is very simple, because their rights had been deprived or rejected by the government. There are three ways that the current demand, the current rights has been rejected. They are in militarily, economically, and culturally, and also in historically. Regarding the military, I would like to focus only on both labor. So I've been experienced through the Burmese government focus operation. So I left Burma in 1991. So that's the reason that I left Burma, because of the military operation. So under the confusion of Burmese military government, the Koreans are suffering from persecution, torture, killing. Okay, this is just an example. So when the Burmese army post had been attacked by KNU, because of my house is close to their home. A few days after their home had been attacked by KNU, a few soldiers came to my house and told me, our officer wanted to see you. So at that time, I was having a dinner. I didn't wear any clothes yet. So I told the soldier, let me put on my clothes before I'm going to see your officer. So when I arrived to their post, they put me in the straw. Where they lie the straw in the panel. So I have to stay in the straw for 36 hours. So when the time comes to release me, their lieutenant, his name is Otiangi, called me and asked me, do you know that what did you do wrong? So I told him, what I did wrong to you? So he told me, that's okay, leave it like that. And then he came on talking about other things. So a few minutes later, my head village told me, you have to tell what he told you. So he asked me again, do you know what you did wrong? So I said, yeah.
so he forced me to sign, and also forced my head manager to sign, and he released me. He released me. So that's what I wanted to point out. That the Burmese authority, the government who ruling the country, suppress not only Karen people but also other ethnic groups. So when they are using their military power, they are very turning. They are using. So I wanted to mention some of the terms that they use. So when they force people to do the job of the